Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Michelle. Manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naragsak kami ti asawak, idi saan pa'y adakkel ti birok na. Ngem idi immadun ti kwartana, di tamatan anang rugi ti parikot ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Michelle. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Han, saan ka kumapay ang mapan iti trabaho? Madi nga mintiriknag. Amangan no kumaro, kat saan ko ang maawir ni baby. Han, amo mati patakaran iti trabaho mi. Sayang mati maaldawak, no saan nakasumrek. Kastoy langan. No kumaro ti marikrik nam, mabalin mo mat nga ipaawir pa'y laang ni baby iti karuba tayo. Tangdanan tantulatan. Okay. Kayat ka ngamin ang makadua iti nabaybayag. Apagbit ka lang makadua iti balay. Ad-ado ti aldaw akadam iti trabaho. Saan ka kadipay langan na irwam aya? Sigud mo takastoy ti sitwasyon ta. Jack manam mo. Ngam kadag iti napalpalabas nga aldaw. Jack mo. No apay akanayon akayat ka makitkita. Anya? Amangan no aginaw ka, Han. Saan? Nagbinulan akmat itaabulan. Matlagayam. Sana bale. Padasak ti agawid inton Friday, iti kasta, mabaybayag ang makadwanak. O sige, namnamaak day ta agawid ka inton Biyernes, saan a Saturday? Wen, honey. Rimorgaya man nilakay mo. Talagang apagbiit mo lang ang makadwa nilakay mo iti makalawas. Wen nga rod. Imbagpay kan ka. Ta driver ti asawam. Kat inaldaw ang makadwam. No siyak. Kayat ko ati trabaho nilakay mo. Minero. Kanayon a big time. Italaang mat amayat ti diskitarda. Bumawbawi lang kadagiti napalpalabas atawan. Wen ngam agasam nga tititid na kan ka akwarta. Idinto ta siyak. Apag isula ang tititid nila kay ko para iti inaldaw. Ti importante, saan tayo kumangagsaksakit? Sabagay matkit di Husto tako nam. Anda akon, Han. Kas iti nakonak. Agawid ak iti Biyernes. Agyaman akhan. Tatinong palmuti ko nam nga agawid ka iti Biyernes. Amumot akanayon ang maililiwakan ka. Nag-sweet lakid din ti asawak aya. Ket gapo iti dayta. Ato iti parakan ka. Awatam. Nagado a kwarta. Manungay daytoy. 50,000 pesos laeng. Wow! Daytoy yung tikadakkalan anayawat mo kanya ka. Wen, ibang kom ti daduma. Tapno adda mausar tayo, inton awanton ti diskitar. Wen talaga akas ta ti aramidak. Inton bigat, ipasyar kayo kini baby. Mapanta iti kayat mo apanganan. No kasta? Bawasan ta nga ro dahi ti akwarta Saan? Ibang kom deta. Nakalasin ti gastusan tayo inton bigat. Ay, wow! Talaga a much money ka itahan. Siyempre. Ket da kayo iti anak ko ti swerte. Alaam day ti may sa kilo abaka. Ay sus, awan pagbayad ko dita. Jakmat imbaga abayadam. Ited ko kan ka. Balatom. Tadakkel man ti birok nila kay ko. Kasta ka di? Ay katagyaman naklaunay, Michelle. Imbag ka pa'y talaga. Tadakkel ti sapol nila kay mo. Wan. Adamat maurnong ko no kastoy akanayon. No adala ko mabakante iti trabaho nila kay mo. Kaya't ko kuma nga ijemot ngagtrabaho nila kay ko. Ay, dayta nga ro ti problema. Taawan mat bakante, Harlin.
Pasensya ka, ta tinuktok ka. Uray amo karabiin. Oh, apay, ada ka di problema? Ada nga rod. Ni baby, nagngato ti kurhikur na. Kaya't mi nga itaray di ospital. Naira na nga awan kwartami. Naibayad ko nga minan iti abang mi di kakaiso na kwartami. Kat numabalin, Michelle, pautangan na ko ma. Sige, ikan ka iti 3,000. Itad kon apara ka ni baby. Uray saan mo nga utangan? Ha? Ay, nagsayaat ka gayam. Agyaman akan ka, Michelle. Sige, tayo nakalaan ti kwarta. Tapno maipan nyo adagos iti ospital ni baby. I-text naklatan no ada pagkasapulan nyo. Wan, Michelle, katagyaman ako nay. Anya? Saan ka ama kaawid italawas? Wenhan, pasensyakan. Isamsambot mi nga minti trabaho mi. Nang runa ita, nga da mapaspasungada na bagyo. Saan kami to na makaintra? Iso anas kan nga trabaho kami, oray Sabado. Anya mo't tanti kasta. Awan oras yo iti pamilyayo. Gapo iti kasta klase iti trabaho yo. Pasensya ka din. Ita lang mat. Anya pa'y ngarod ngay. Awan maaramidak. Inton maminsan, sana mabalinti kasta. Agawid kalatan, uray ada trabaho yo. Ala, wenen. Tapno saan kan nga gungat? O sige, bye-bye. Bye. Anya mo't tan. Anya ngay ngarod. Awan maaramidak. Michelle, nakaumayak, tatakayat ko nga ibagakan ka. Anya dayta? Kwa, napanunod ko arumbag ama-amam dayto eh. Iso anas kan nga ibagak. Anya dayta? Saan anagawid nila kay mo, idirapi eh. Saan ka di? Wan. Adda ka no isamsambot da iti ayan ti trabaho da. Ay, kwa nga min. Nakita nila kay ko ti asawam, iti batog ti may sa hotel. Naglugan da iti taksi. Anya? Sinurot nila kay ko. Anya? No kaya't maamaamuan ti club anang ituludan ti asawam iti babae, ibagam laeng, taisuro ka no nila kay ko. Sige, kaya't ko amamuan. Ibagam iti asawam, taisuro na kuma. Pasensyakan, Michelle. Ngam, Jack mailasin. No asino ka dagita ababa iti kadwa iti asawam. Kasanong nga taan na sumok ti asak ti kastoy a lugar. Amangan no dagiti katrabahuan na atin ang isuro kan kuana. Kasanok amamuan. No asino ti babae ako na makaduwa ti asawa. Saan ta sigurong amamuan? Malaksid, no agsubliman dito iti asawam. Alangan mo't ari na biin nga umayak dito. Kan, amangan no makita na ti asawa. Kas makita tamata. Kaaduan, kat lalaki ti waiter. Awan ka di amom mabalin nga isarak dito eh. Kat iso ti pakaamuam, no may manan dito iti asawam. When akpaiso. Miss! Pay ang takuntak dagiti kakasinsin ko. No asino ti mayat nga umay dito hikat agpaliyo. Wano sumrak pay kit di, akas waiter, wano waitress. Uray siya ti manggastos ka dagiti requirements. Basta siguraduam, asaan nga amam mo nila kay mo ti isarak mo. Wen. Sige, mapantangan mo. Agawid tan, Nelson. Kat agyamanak iti panang kuyog mo kanya. Hello, Insan? Oo, Insan. Nakalagip ka man. Damag ko a big time nila kay mo ita ah. Wen, kat kasapulak ti tulong mo. Anya ang klase ti tulong, Insan. Amo, luklukwan nak ti asawak. Kat kayat ko amaamuan.
no asino jay babae nga iruruwar na iti dayjay aklab. Kayat mo asurutat ti asawam? Wen kuma, insan. Agaplay ka iti dayjay aklab. Siyak ti makaamo ka dagiti requirements mo. Napintas ka. Kat patsak nga awatan da ka adagos iti dayjay aklab. Ay, sige insan, apag iso, agbirbiro kak magkita iti trabaho. No kasta, umay ka nga rod dito'y balay, taagsari tataan na imbag. Itaman pa akaslawang gaganay gayam kat nagawidak. Kumusta kan? May liwakan kan, han? Maditirik na kita. Kayat ko ti agina na. Ha? Nadamarik-rik na? Mapanta iti doktor, ah? Saan ang kabaulan nga agasan ti doktor ti marikrik na? Anya ngamin tinasakit kan kaya? Ti pusok. Ada sakit mo iti puso? Tsaka mo. Basta nasakit ti pusok. Di ka mawatan. No di nak maawatan. Maturugan. Tamaturog ak matan. Naawatak adagos insan, kamaudyanan na adan trabaho. Nasaya at mat insan. Binayadak dahito a boarding house. 1 month advance kan 1 month deposit. Makaamukan tumutan amang bayad kadagiti sumarsaro no abulan. Tadamot din trabaho. Wan insan, kit agyaman ako na yan. Basta ti ipapaaramid ko kan ka, ha? Numapan ijay ti asawak. Alaam ida iti ladawan. Noan niya dagiti aramidan da. Wan insan, jak malipatan day ta. Text nak, tamapanak to ijay. Areglado insan. Iso day tan ni Warren. Mailasin ko. Gapu kadagiti adu aladawan nga impakita kanyak ni Michelle. Ha? Adda babaeng imasidag kan pana. Pasimple ak amang ala itiladawan kadakwada. Adita, nagtugawdan. Ay, kaasimot ti kasinsin ko aluklukpon ti asawa na. Sigurado ang masakitan kadagiti ipakitak to aladawan kan kuana. Hello, Rika. Kumusta? Adda dito ti asawang insan. Break time ko. Isuan na awagan ka. Adda ka din na alaam aladawan da? Wen, isend ko kan ka apaman amal pastang agtungtong. Nurumwar na inton madamdama. I-update na kadagos. Areglado insan. Okay. Agyaman ak insan. Bye. Nagsakit ti kasto nga aramidan kanyak ni Warren. Tsaka mo, noan niya tirumbang nga aramidak. Nga may sa ti ipasiguradok. Diyak kayat amarakrak ti pamilya. Hello, Nanang? Oo, itaman pa'y anak ka, wag ka anak ka. Kumusta kan? Nasaya at mat. Inawagan kayo. Gaputa, mariribo ka na. Kaya't kayo ang makasarita. Apay, anya ti problema. Nanang, agbababae ti asawa. Napanagnagam ka din nga da babae na. Wananang, may isang babae iti club. Amok, babayadan day jay. Kasta, ay una yun ti asawam. Ay kasa anak ko, maditi kasta nga aramid ti asawam. Wananang, adda ebidensyak. Kat kasaok tumutan ti asawak. No kasapulam ti agbakasyon. Agbakasyon ka pa ilaang dito'y lugar tayo. Tapno makailiw-liwag ka. Wananang, apaman ang makasaok ti asawak. Agbakasyon kami dito iti anak ko. Apay nga itakalaang nga agawin. Pasensya kan, han. Busy kami ngamin iti trabaho.
So nga itala nga makaawit ang. Talaga? Busy kayo, iti trabaho yo. Huwanan. Oh, apay man na nakasta ka. Ada ka di problema? Adda, dakkel a problema. Anya maninday taya. Daytoy. Anya ti kayat asawan dagitoy aladawan. Ha? Nangalaam ka dagita aladawan? Asino tinangisend kan ka kadagita? Saanan anapatag? No asino tinangalaak ka dagitoy? Ti saludsud ko ti song batam. Anya ti kayat mo ang mapasamak. Anya ka kadihan. Pakawan anak. Ngam nagayayamak lang day ta babae. Insungsungdak dagiti kakadwak. Gaputado ti kwartam. Isong agbayad kamatan iti babae. Sorry han. Isardang kunter aramidak. Pakawan anak. Jak amunan niya ti sawakan ka. Jak impagarup maaramid mo kanya ti kastoy. Kat, anya ti planom ita? Jak mo. Nagsakit tinakam ko. Ngam jak kayat asinaan latan ti asawak. Gapulang iti dahi di ababayadan a babae. Napatag kanyak ti pamilyak. Maawatan ka. Oray siyak mo't Jak kaya ta basta latan madadaol ti pamilyak. Ikak iti gundaw ay nangagbalbalyo. Sana bale. Adda ti kasinsin ko iti dahi di aklab. Adda pagdamagak. Numapanpay la ijay ti asawak. Kaano ka di mapakawan nakan? Kaya't kung agsublin ti sigod alinangan ta. Diya kaya ti kasto Akaslasaan na ka makitkita. Ikan ka iti gundaway mong agbalbalyo, Warren. Ngam no uli tampay. Sorry langan. Apay, kayat mo ka di asumrekak iti kas di aklase ti pagsapulan. Tangay isumat ti kayat mo. Ti babaeng agtrab-trabaho iti club. Ay, detatisan mo nga aramiden. Ibagbagakan ka. Makapatayak. No, da sa bali alalaki ang makarelasyon mo. Matlagayam. Apay nga rod anaaramid mo tinang loko kanyak. Sorry, Han. Saan ko nga ulitan? Ikarikan ka. Sana ko nasumrak iti club. Siguraduam day tawarin. Tano uli tampay. Awanan tsansam apakawanan ka. Panawan da ka iti anak mo. Aging gaita, agtrab-trabaho pa ilaang ti kasinsin ko iti dayjay a club, Mr. Lonely. Ngem saan met kanon na nagsubsubli ijay ti asawak. Ket sapay la kuma, tapudpud no ang nagbaliwan. To'y pagayam mo, Michelle. Michelle, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nasingpet ka. Gaputan na pakawan mo ti asawam, ket inikam iti gundaway na ngagbalbaliw. Ala, sapay la kumangarod, tatalaga ngagbalbaliwan ti asawam, tapno naragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad di tinaga na Michelle, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.